¿Qué tal? Buen día tengan todos cada uno de ustedes. Soy su amigo Rolando Bautista y este es su canal de la Telecoleccionismo. Arrancamos en este Walmart con estas Muscle Machine. Ahora sí que, pues buenas piezas que encontramos, ya que traen ahí su membrete de 25 aniversario. Ven todas las buenas piezas que podemos encontrar en estas tiendas. La verdad, ahora sí, hay un poquito de surtido. Ahí tenemos un poquito de lo que es el Mario Kart. La verdad, pura chulada en cuanto a estas piezas. Y también, pues miren, lo que encontramos el día de hoy, lo que es de la marca Burago, McLaren y Fórmula 1, pues ahí tenemos lo que son estos autos que se pusieron muy de moda desde el año pasado y pues están siendo muy buscados en lo que es para los coleccionistas. Ahí tenemos el Red Bull, así para que rápidamente vayan checando. Aquí tenemos el de Ferrari, ahí está lo que es el membrete de lo que es la marca. Tenemos lo que es Mercedes y un poquito pues de lo que es pues ya las piezas individuales y básicas pues de lo que es Hot Wheels. Vamos a ver con qué nos sorprenden el día de hoy. Pues ahora sí que pues muchas gracias a todos los que amablemente nos dejan sus comentarios. Pues yo muy agradecido con ustedes. ¿Qué ven? ¿Cómo ven esta Jeep Gladiator? Es la que tiene el par de motocicletas en la parte de la cajuelita. Es de que sería el treasure home de algunos lotes, algunas cajas pasadas. Pues ya se está dejando ver bastante en la tienda. Pues ojalá un día nos tocara sin querer pues encontrar lo que es esta pieza Trash Hunt. ¿Qué les parece una chulada de auto con su motor expuesto? Y vamos a ver poco a poquito pues qué es lo que vamos encontrando. Así que ya modelos como este Chevy que ya habíamos visto pues anteriormente en otros lotes, en otras cajas, como les decía hace rato. Y pues es que pues sí se ven piezas nuevas, se ve algo surtido pues lo que es la tienda, pero ya cuando vemos pues piezas ahí en lo que es la base del anaquel del aparador, pues es porque ya alguien ya vino y pues así que estuvo hurgando aquí en lo que es pues el estante, el exhibidor de lo que es Hot Wheels. Miren nada más que chulada de auto de bomberos en color morado. Pues así que pues al igual pues siendo variantes de todo esto. Aquí tenemos pues como les menciono carros nuevos, aunque pues no dejan de ser fantasías, pero pues así que se los muestro aquí como parte de lo que es la cacería. Y tenemos lo que son las donas. Ahora sí que hay autos de fantasía que lucen bastante bien, así como deportivos. Échenle un vistazo a esta pieza. Pues es que nada fuera de lo normal hasta ahorita. Vamos a ver con qué nos encontramos, con qué nos sorprenden. Este es el que había movido de la parte de abajo. Tenemos otra camioneta, un poquito más de fantasía. Tenemos lo que es la gelatina en color morado. Tenemos el bola 8 también, me parece una variante un poquito más llamativa. Un color como morado, que la verdad la hace ver pues sí muy bonita, muy llamativa. Tenemos lo que es la rebanada de pastel, ya varios sabores que han sacado pues esta marca de Hot Wheels. Así que como les digo pues hay bastante surtido. Se ve un anaquel pues así que bastante generoso y siguen cayendo ahí las mismas piececitas que así pudiéramos encontrar los supers. La verdad yo estaría bastante agradecido. Como ven este super camión de Mercedes-Benz, también en una bonita variante. Siguen cayendo las fantasías y lotecita, pensé que era toda la hilera, iba a ser de esta pieza. Miren nada más cómo se ve el segundo coupé. Tenemos otras piececitas, así que pues sin saber cuáles son las piezas buenas de este lote, así que nada más estoy checando aquí rápidamente pues lo que podemos ver. Esa tiene sus tablitas de surf en la parte de arriba. Pues que se está manejando mucho lo que es los toldos en color transparentes. Y los podemos ver pues en lo que son varios
varios modelos de estos Hot Wheels individuales. Seguir checando, ahora sí que sin perder la esperanza de que pudiéramos encontrar algo bueno. Así que luego hasta me da flojera salir de cacería porque pues realmente en tienda pues ya no podemos encontrar cosas buenas. Ya es un tema bastante añejo que podemos checar, pues pues es que experimentamos todos los que somos de andar cazando en tiendas. Pues tenemos que ganarle ahí al que surte las cajas, al que las exhibe en piso de venta, y lo poquito que se deja, pues entre nosotros mismos, los coleccionistas, pues tenemos que andar ahí, pues así que rascándole. Decía un maestro, hay que escoger lo mejorcito de entre lo peor, pues así que andamos, creo yo que todos los que somos los coleccionistas, todos los que nos dedicamos a estar buscando. Chequen este Lotus Cortina en su variante color rojo, un poquito de los autos que podemos encontrar, pues que son de la variación que encontramos. Y pues les muestro nuevamente lo que es el bola 8. Yo creo ahí lo voy a dejar. Tenemos este Rayín en su variante en color verde, lo que les mencionaba. Ahora sí que cuando ya vemos estas piezas en lo que es el pie del aparador, pues miren qué chulada. Esta también, esa camioneta ya la habíamos visto en varios lados. Y pues sí, es que de lo nuevo que voy encontrando, pues ahora sí que aquí se los muestro. Y vamos a continuar con lo que es la cacería. Aquí checando, ahora sí que voy aprovechando de irles enseñando e ir colgando lo que son las piezas. Ahorita tenemos poco espacio en la parte de arriba, tengo que andar buscando dónde colgarlo. Y tenemos lo que son los 3-pack. Y tenemos el sarcófago del abuelo Monster. O sea que ya es muy constante poderlos encontrar, pues en lo que son los 3-pack. Me parece encontré uno de los años 2000, donde viene pues en su pieza individual. Muy buenos colores en cuanto aquí a lo que son todas estas piezas. Les digo que todo lo que está nuevo pues lo tenemos ahí también. De lo poquito que encontramos colgado y de lo que encontramos abajo, pues creo ya terminé en este estante. Vamos a seguir pues buscando más adelante. Ahí tenemos un poquito de los 3-pack. Ahora sí que ya todo lo que les había mostrado. Tenemos con esa bonita camioneta en color verde. Y miren, siguen cayendo lo que son los Fórmula 1. Aquí tenemos otros cuantos pack. Ahí hay 2 y el que agarré son 3. A ver si como ya lo tengo, pues ahí se los dejo. Para que aprovechen. Ahora sí que colgado. No creo que suban ya tanto de precio porque pues ya está muy comercializado este 5-pack. Así que esperemos que baje un poquito en reventa. Para los que no aún todavía no lo tienen, todavía no cuentan con él en su colección, pues así que espero que lo encuentren. Y estas super piezas, es que Metal 2026 Hot Wheels XL, pues aquí tenemos esta bonita variante. Vamos a ver si encontramos un poquito más. Miren nada más, que sí está un poquito grande lo que son estas piezas. Aquí tenemos lo que son los Hot Wheels XL. A mí no me había tocado. Había visto lo que son las publicaciones en lo que es Facebook. Tenemos un tiburón de Monster Jam. Vamos a ver por aquí, ya que luego también encontramos piezas escondidas. Aquí tenemos pues de Maisto, lo que es más o menos pues la serie Stunning. Así que en Hot Wheels lo tenemos en Maisto. Ahí hay varias piececillas que están así. Miren qué chula de camionetita, una camioneta pipsera. Aquí la tenemos, aquí se las muestro. La que es para mí el Chase de Maisto, la Fantasy.
por el color tan llamativo que tiene ahí. También un poquito más de surtido en cuanto a estas piezas. Tenemos el Mustang Match 2 en color rojo y descapotable. Ahí hay varias piecitas de, pues, de lo que son los autos de construcción o camiones de construcción. Pues aquí lo tenemos con esta bonita revolvedora. Tenemos ahí camiones de basura, camiones repartidores de paqueterías. Hay que seguir buscando ahí lo que son las piezas tuning. Tenemos este Ford Mustang, variante en color azul, muy bonita. El Cadillac, es que no como los de Hot Wheels, pero pues también contamos con esas bonitas piezas. Y este que muy buscado en el año pasado. Aquí tenemos el de Fórmula 21, variante en color verde. No creo que es el único que he visto de esta pieza. Pues ahora que sí, lo que son los cuatrimotos en Maisto, los Team Transport, muy bonitas piezas. Todavía no me han animado a comprar alguna de estas. Esperemos encontrar lo que es pues la Volkswagen. Y aquí pues, lo que son los Sky Booster de Matchbox. Y ya también, ya sin querer, ya me pasé a lo que es el estante. La verdad se ve pues un surtido muy pobre en cuanto a esta marca, pero tenemos lo que son los 5 packs. También de estos 5 packs no tengo ninguno, porque al parecer creo yo tengo todo lo que es la colección en su presentación individual. Ahí tenemos lo que es la moto y otros pues, vehículos de transporte para lo que son los dinosaurios. Aquí tenemos lo que son las motocicletas, tenemos un poco de trailers. Aquí continuamos con los vehículos de construcción. Así que ahí se pueden ver pues un amplio surtido de estas piezas. Ya se me cayó está como muy abultado de la parte de abajo y se ladea. Pues así que lo que son los 8 packs. Así que ahí dice qué piezas tiene: 6 autos, un helicóptero y un submarino. Aquí los tenemos en esta bonita presentación. Creo es nueva de lo que es pues Matchbox. Tenemos aquí pues varios packs. Como les mencionaba, pues ahí vienen identificados cuántas piezas vienen de cada uno. Y aquí encontramos pues este auto de lo que es Cars, un buen carro de bomberos ahí con el autito que ayuda a cambiar lo que son las llantas. Tenemos también un poquito de 2 packs de esto que es Cars. Ahora sí que a ver si podríamos encontrar pues lo que es pues un buen 2 pack para comprar. Y tenemos lo que es el tractor Yamate. Así que aprovechando que del mate, un primo tenía un auto así viejito y decía que era mate. Ahorita está delicadito de salud. Pues un fuerte abrazo para mi primo Edgar López, ahí en las tierras del norte, tierra sonorense. Échale ganas, componte rápido, Dios está contigo. Y vamos a seguirle buscando a ver qué encontramos. Así que ya se extendió un poquito lo que es esta cacería. Seguimos encontrando pues también lo que es el Nissan Skyline de Rápido y Furioso. Aquí tenemos lo que es el Monster Truck. Ya pues así que también ya como la mayoría ya tenemos esa pieza, pues ya la estamos dejando ahí colgada. En reventa también ya se ve que se están quedando. Ya por eso nadie los adquiere. Ahí tenemos lo que es el tenis. Vamos a seguir checando. Aquí tenemos otro Skyline, pues muy bonito. Ahí tenemos los dos, ahora sí que se los muestro ahí para que los vayan checando. A ver, ahí tenemos los dos que salieron. Tenemos unos mini Monster Jam. Ahí tenemos también unos bonitos packs en cuanto a esta marca. Así que piezas minis. Y checando aquí rápidamente la parte de abajo, ahí tenemos más Team Transport del
la marca Maestro, como ya les había mencionado. Y pues rápidamente aquí checando en la parte de abajo qué es lo que tenemos. Y pues ya me regresé con lo que son los Fórmula 1 de Burak. Ya les había enseñado pues lo que es ese Mercedes. Tenemos el Red Bull. Ahí les voy a ir enseñando lo que va saliendo. Aquí los tenemos. Dos piececillas. Aquí tenemos lo de ese Ferrari nuevamente. Así que por la parte de atrás para que chequen cómo está hecho pues estos packs. Ahí tenemos el team de Mercedes. Ahí tenemos sus 4. Así que para que vayan checando lo que son pues los carros de Fórmula 1 pues de esta marca de Burago, para que vayan checando pues los detalles que tiene. Así que toda la pintura y el talle que le ponen a estas piezas, ahí lo pueden ver. Así con 4 super piezas muy bonitas, muy coloridas, muy al estilo de lo que es la Fórmula 1 y la marca Burago. La verdad son piezas pues que sí valen la pena. Y pues ahora sí que de mi parte es todo. Muchas gracias. Recuerda, si eres nuevo o experimentado en este arte del coleccionismo, te invito a que sigas aprendiendo a mi lado. Muchas gracias y nos vemos en un próximo episodio.